Lôn teungku, kupeugah bak droeneuh, nyoe bak gurèe nyoe payah kupeugah bacut, kon keumbong. Lôn kon keumbong, mudah-mudahan ini tidak menjadi, tidak, lôn doa bak Allah. Bèk jeuet keumbong lôn, bèk jeuet keu ria lôn, lôn peugah bak droeneuh. Lôn Abah Badawi, watèe kupeuratoe barokon na teungieng lôn kusok bajèe paprah. Nyan hana soe yue sok lôn, hana. Bajèe paprah, bajèe gét teuntra, ka na. Bajèe gét teuntra. Lôn barokon ka na, kadang Widi keudeh empok ngon droen bajèe nyan lôn peureulak ureueng. Lôn kusok bajèe nyan gara-gara dihormati persahabatan lôn ngon awaknyan, ijok bajèe keu lôn dan iboh lôn Dewan Pertimbangan Bapera di Kabupaten Pidie Jaya. Tidak ada embel-embel untuk lôn lakukan timbal balik, harôh kulakèe nyoe, kulakèe jih bak awaknyan, harôh lagèe nyoe, harôh lagèe nyan. Lôn kujalani laju. Rupanya Tuhan mentakdirkan lain bagi saya. Lôn kusok bajèe bapera nyan teuh kupeuratoe sagai karena pih bajèe nyan bajèe ngon kujok dan karena lôn peungurus bapera nyan. Hana ulakèe teupeu lôn bak awaknyan. Tapi Tuhan bertakdir lain. Karena lôn nyang peubuet nyan mungkin karena tanyoe baru belajar ikhlas. Rupanya oleh Jakarta memberikan penghargaan yang besar untuk saya. Bui bi lé Jakarta. Perintah Jakarta untuk Aceh, berangkatkan satu orang untuk umroh. Soe tacok? Walid Meurasa. Karena dia berjasa kepada kita dan tidak pernah meminta imbalan apapun. Makanya alhamdulillah doa-doa gurèe lôn lam puasa berangkat umroh imè lé Jakarta. Gara-gara tabelajar ikhlas mengabdi keu gob. Nyan takalon donya tapeubuet lagèe nyan balasan. Hai awaknyan kon donya bacut na meuseue bapera. Nyoe keuneuk peugah peue? Karena tanyoe bèk, jangan mengharap pamrih. Jangan mengharap untuk dihargai. Jangan mengharap untuk diberi. Lakukan tugas kemuliaanmu. Donya meunan tapeubuet, apalagi akhirat. Makanya beuyakin neuseumeubeuet. Bèk nakira nyoe kuseumeubeuet kèe rayeuk dayah babah nyoe teungoh hana dapat peudong lé awak kèe nyoe. Meubalèe hana dapat peudong lé, murit abah ka saboh tahu, hana urusan ayat nyan. Neuseumeubeuet laju ilèe. Donya tapeubuet. Buet rab meujampu keu donya tapeubuet nyan neubalah lé Allah. Ci neubayangkan nyang tapeubuet nyoe akhirat tok-tok. Peue teuma balasan Allah, teuntèe lebih baik daripada ini. Ini adalah motivasi bagi sahabat-sahabat, guru-guru nyang ka trok neukeunoe ikhlaskan diri, pengabdian tanpa pamrih, pengabdian tanpa batas. Kadang droeneuh jak keunoe harus neupakèk pèng pribadi untuk neuboh minyeuk Honda, ikhlaskan, hana peue-peue. Tuhan neubayeue laén tunai. Hana neubayeue uroe nyoe, neubayeue singoh lé Tuhan. Itu janji Nabi. Jadi kaum muslimin yang dirahmati Allah, para talabah yang dimuliakan Tuhan, para umi-umi yang dimuliakan Allah, satu kata untuk geutanyoe bandum, pertahankan Ahlus Sunnah wal Jamaah di ateueh akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, di ateueh mazhab Asy-Syafi'i deungon beuet. Pakat? Pakat. Hana laén cara, hana. Beuet, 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 beuet. Nyang ka tuha beuet, nyang muda beuet, aneuk miet beuet, nyang seumeubeuet cit geubeuet ju. Hanjeuet laén, cit ngon beuet. Ha, di kaum muslimin yang dirahmati Allah, umi-umi, kadang-kadang pajan-pajan lewat keudeh u Pidie Jaya, neupiôh bak ulôn tuan di Meuraksa. Lôn tuan berarti di Meuraksa inan, Meuraksa nyan dari Jalan Rayeuk keunoe u Kudée Meureudu 2 kilometer. Pesantren Balai Amanah Gurée. Meunyoe neuketik bak Google atau neuketik bak Facebook, Balai Amanah Gurée, teubiet julông. Hana teungak-ngak lagée droe hana. Ha? Sideh kamoe pesantren, alhamdulillah, agam mandum pesantren ideh. Dan pesantren Darul Ridha Al Munawwarah Balai Amanah Gurée, salah satu dari empat pesantren binaan dayah induk Darul Munawwarah Kuta Krueng. Alhamdulillah, na santri kamoe leubeh-leubeh kureueng 100 droe, agam mandum. Agam man 100, leubeh-leubeh kureueng 100 droe meunan. Agam mandum, hana aneuk inong. Ha, ideh agam mandum hana aneuk inong. Aneuk inong hana teumpat, ideh hana tueng lé aneuk inong. Peureulée ureueng inong sidroe sagai ka na ideh. Ateueh keudi na sidroe teuk hana kupuwoe keudeh, bah inoe keudeh. Ha? Nyang umi-umi kadang-kadang pajan-pajan neujak keudeh, neupiôh bak ulôn tuan umi beuh. Lôn hana kupeugah adée, tapi lôn kuadée-adée droe keu uroe keudroe. Dan adée saboh kubi keu droeneuh. Neujak anteuk neujak keudeh meurasa kadang na intai linto atau neujak saweue ureueng sakét, neutanyong, "Nyoe balée Teungku Muhammad pesantren pat?" Teungku Muhammad na geupeuratoe ureueng bak kamoe di Seuneubok Pidie deh. Neutanyong bak lôn. Ban trok bak balai lôn kan peugah ureueng, "Lôn nyoe teungku nyang di Seulimbok Pidie bak dayah haba ureueng nyan." "Ya, ya, ya. Pat neuduek ureueng nyan?" Kutanyong lôn teuka. "Na gayueb tenda nyang teungak-ngak nyan." Oh, Seulimbok Aceh. Ha, meunan cit agam-agam, kadang lôn hana turi lôn, tapi hana meurumpok ngon lôn. Lôn hana that lôn turi droeneuh, seupôt pih ampak, ah. Ya, ya, seupôt, dipat gurèe-gurèe kadang-kadang, pat-pat nyang meurumpok lôn neutegur. Lôn jareueng kupakèk kupiah mirah, keucuali teuntèe na acara sagai, bunoe biasa, kupiah biasa kupakèk. Boh kupakèk kupiah mirah, gabuek le that wajôk seudeukah. Ha? Jareueng kupakèk kupiah mirah, kon jareueng, teuntèe acara sagai kupakèk kupiah mirah. Acara peuratoe meuseu, Isra Mi'raj, menyambut Maulid Nabi, thôn barô, thôn Imlek. Ya, kadang-kadang pat-pat nyang meurumpok lôn neutegur, neupeutaba kupi keu lôn, biarpun lôn bayeue. Ha. Jadi kiranya Allah merahmati di ateueh pertemuan pada malam yang berbahagia nyoe. Allah jadikan wasilah kebaikan bagi geutanyoe bandum. Allah jadikan sebab musabab keberkahan nyang na bak dayah Aba nyang meutuah nyoe. Insya Allah pajan-pajan tameurumpok teuma na umu Tuhan keubah keu geutanyoe bandum, beumeunjadi ajang silaturahmi, Allah neutueng geutanyoe sebagai hamba Neuh di kutika geutanyoe menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Tameudoa beu keu Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina sayyidul mursalin Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma nawwir qulubana binuri dinika wa hidayatika wa ma'rifatika waj'alna min ibadikas shalihin. Waj'alna min ibadikal mutawaddi'in. Waj'alna min ibadikal mukhlisin. Waj'alna min ibadikat taibin. Allahumma anzilir rahmata was salamata wal hidayata wal barakata wa rizqan mutawasi'an alaina wa ala abaina wa ummahatina wa ahli hadzal makan khususan ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an warzuqna rizqan halalan thayyiban mubarakan fihi ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. إن الله وملائكته يصلون